i U šumi širom, bez staze puta, ježurka ježić po vazda luta. Lovom se bavi, često ga vide, s 300 kopalja na juriš ide. I vuk i medo, pa čak i ovca, poznaju ježa slavnoga lovca. Jastreb ga štuje, vuk mu se sklanja, zmija ga šarka, posunjac zvanja. Pred njim dan hoda, širi se strava, njegovim tragom putuje slava. Pred njim dan hoda, širi se strava, njegovim tragom putuje slava. Mnoga dana vidjeli nismo, ježiće kažu, dobio pismo, medeno pismo, priča o meca, stiglo u torbi, poštara zeca. Adresa kratka, slova ko jaja, za druga ježa na kraju gaja. Pismo piše: Ježurka, brate, sanjam te često i mislim na te. Evo ti pišem iz kamenjara, guskenim perom, divnog lišara. Dođi na ručak u moju logu, požuri samo mi žale nogu. Sa punim loncem i masnim brkom, čekat ću na te, požuri trkom. Nježno te grili medena lica i pozdrav šalje lisica Mica. jež se veseli, Gazbu veli, tu šale nema, hajde da se sprema. ježurka ježić lukavo škilji, izgleda vode visoko šilji. Ako bi usput Došlo do boja, nek spremna bude obrana moja. sunčani krug se u zemlji digo, kad je ježurka stigo. ježurka Ježić svoj šešir skriva, klanja se snješka hvali, piranom razom. lisicu zdravi, Dobar dan Lio, vrlino čista, klanjam se tebi sa bolja 300. Nek perje pjetla krasi tvoj dom, kokoštek sjedi u loncu tvoj. Uskida krilo, lepeza tvoja, a ja stup neki i patkica koja. Živjela vječno u miru i sreći, nikada lavež ne čula pseći. Još ti ovo na kraju velim, ja sam za ručak trbuhom cijelim. Otpoče ručak čarovani, i ježi lija od masti sjajni, jelo za jelom, samo se niže, ježurka često zdravicu diže. U zdravlje Lije i njene kuće. Za pogibiju lovčeva žuće. Diže se ručak 4 sati, zategnu trbuh po buban ratni. Evo i noći, nad šumom cijelom, nadvise sudan, samo dribelom, promakne samo leptirić koji iz vjenčanim sve dvoji, a zihnu šuma nestade graje, mačaka divlji, oči se sjaje, skibnica svitac, svjetilku pali, čarobni sjaje u tanju zali, a sova huknu svoj ratni zov. Držte se ptice, počinje lov. ježić Se diže, njuškicu briše, Ja moram kući, dosta je više. Dobro je bilo na stranu šala. Lisice draga, baš ti hvala. Moja je kuća čvrsta ko grad, prenoći u njoj kud ćeš sad. tako ga Lija je zakona sladi, a je srdani što da se radi. Zahvaljujem se na pozivu tvom, ali mi je draži moj skromni dom. Ostani kume! Lija Ja se vuče, moli ga zove, za ruku
nešto zdoglav ostavi Svom, Draži je meni moj skromni dom. draži